E kitea ana ngā pānga kino o te mate karauna ki ngā akoranga reo Māori mā te hunga pakeke. Koia te kōrero e ahu mai ana i tētahi kaiako i Te Tai Tokerau, kīhai ki tāna kāore ētahi ākonga i te kuhu ki ō rātou whare akoranga i te mea e arotahi kē ana rātou ki te mahi kia riro mai ai he pūtea hei utu i ngā nama o ia rā. Nō reira, e mātāmuri ana te reo Māori i tēnei wā. Anei a Te Rauhiringa Brown. He rā whakahirahira ki Te Tai Tokerau Wānanga hei akiaki i ngā uri o te kāinga kia pīkoko ki te reo Māori. Pēhea te kuhu te reo Māori ki roto hāpori, ki runga marae, kia motuhake te reo, kia whakakāinga te reo. Nō reira, ēnei momo hui whakahirahira hei whakanui te reo, He painga mō tō tātou iwi. Koni atu i te 10 tau a Matua Ross Smith e whāngai ana i te reo Māori. Hai tāna, kai te mimiti haere tērā hiahia nā te mate urutā tonu te hē. I mua atu i te taenga mai a urutā, āhua pai. Engari a Nā, nā, nā te urutā nei i patu, ko ngaro te, ā, te hunga o te kāinga, ko ngaro te, te mahi. Hei tāna anō, ko ngā taumahatanga o te wā e taupā ana i te hiahia ki te ako. Horekau he mahi, e noho nei rātou i te tiriti, e horekau e kai, horekau e hū. Ma nga tamariki, e, na reira ko te mea nui ra ki a ratou, kia whai mahi. Ehara ko te reo me ona tikanga. Kei te pā tonu tērā ki a tātou o Te Tai Tokerau, ka pēhea tātou tutuki ngā mahi, ngā mahi hei oranga mō te iwi, ngā mahi ki runga i ngā marae, ngā hui mate, ki roto i ngā karaehe ako pēnā i Te Tai Tokerau wānanga nei me tīni. Te wā, ngā wāhi, te whakamahi ā-ipurangi, nō reira ai i tēnei wā tonu me rapua he huarahi hou mō tō tātou iwi ki te ako. Engari mā te ako kanohi ki te kanohi, hei tā Ross, koirā te huarahi e tika ana. Hāunga rā te reo engari te wairua nei, te whakaaro o te tangata. Engari mehemea noho nei ia ki tōna kāinga, Ahau ki tōku kāinga he rerekē anō tērā. Kia whakaū marika i te reo Māori ki ngā ngākau o te hunga ako. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.